Хәйерле көн, дуҫтар! Беҙ бөгөн ҡурай эшләйбеҙ. Мына ошондай Бөрйән районынан Мәсем тауынан ҡырҡып алынған ҡурай. Ҡурайҙы эшләр алдынан беҙ әйҙәгеҙ әле уның оҙонлоғон үлсәйек. Нисек үлсәнә? Былай итеп, ҡурай, әү, ҡайҙа үҫтең? Урманда. Кем ҡырҡты? Ҡурайсы. Ни эшләргә? Уйнарға тибеҙ ҙә. Ошо ерҙән генә мына ҡырҡабыҙ уны. Үткер бысаҡ кәрәк. Ипләп кенә сатнатып ҡуймайыҡ. Ва. Мына. Оҙонлоғо булды. Тишектәрен мына әйтеп бармаҡлап үлсәп тишергә була. Беренсе тишек, икенсе тишек, өсөнсө тишек, дүртенсе һәм бишенсе. Әгәр ҙә инде өйҙә ҡурайығыҙ булһа, мәҫәлән, мына ошондай. Шулай уҡ уны үлсәп, сағыштырып тишергә лә була. Әгәр ҙә тональностьты тура килтерәбеҙ тиһәгеҙ, ә былай халыҡ көйҙәрен уйнарға айырым бармаҡлап тишкәндә лә була. Әгәр ҙә тональностьҡа тура килтереп уйнайбыҙ тиһәгеҙ инде, уны оҙонлоғон да, тишектәрен дә теүәл генә эшләргә кәрәк. Ҡурайҙы мына үҫкән ере бит инде уның ни, ҡайсаҡта ҡырмыҫҡалар, нимәләр ашап өлгөрмәйбеҙ, нәҙек әйтеп. Шуға мына шул ерҙәрен ипләп кенә нәҙек әйтергә була бысаҡ менән. Эсенә кереп нәҙек әйткәс, Шулай. Тауыш та сығара була. Ҡайһы яҡтан уңайлы тоторға ҡарайбыҙ ҙа. Тишектәрен дә шул тирәгә тишәбеҙ. Беҙҙә үлсәбеҙ. 4.50 тип әйтәйек инде. Минең инәйем иллеләп үлсәй. 4.50. 450 тирәһе үлсәйбеҙ ҙә тишектәргә урын әҙерләйбеҙ. Ошолай итеп быны ипләп кенә ҡырҡабыҙ. Өҫкө ҡурайҙың мына тышын ҡырып алғас, Ипләп кенә тишергә була менә шулай. Тишәң дә, артынан тишеген ҙурайтаһың. Ошо ике яҡлап үлсәнгән урынынан, ошонда, ошонан ошонда тиклем тишеген яйлап ҙурайтаһың. Сатнатып ҡына ҡуймағыҙ. Шуның өсөн ошо өҫкө яғын әҙерәк кенә ҡырып сисәһең дә, ҙурайтҡанда еңелерәк. Туп-тура ошолай итеп тишә башлаһаң, ул сатнап китеүе мөмкин. Ҡурайҙың тишектәрен эшләп бөткәс, ауыҙығыҙға һыу тутырып, ҡурайҙың эсенә бөркөргә кәрәк. Тип. Һәм һыу бөтә булған бәләкәй генә ярыҡтарын Тултыра ла ҡурайҙың тауышы яңғырап сыға. Менә ишетәгеҙҙер, Ишмулла ағай Дилмөхәмәтов Аҡ яурын сал бөркөттө уйнай. Менә беҙҙең дә ҡурайыбыҙ әҙер. Ҡушылып уйнаһаң да була.